Tini 17 tarik bukhuk Sanjana no twlangwi Bangalore haste thang tongo. Takhuk Pohor tabuk Kolkata airport o soilaikha bo, naidi. Chwng tabuk Kolkata airport o sokpaijak. Hwnkhe chini next flight Bangalore ni bagwi chwng nasinglai tongo ta. Hwnkhe chini Bangalore ni flight hwnkhe 8:30 o. Tabuk 5:30 hai se kwbangma jora chini yago tongkho. Hwnkhe chini kuya bo hwnkhe bini yakung sajakmani bagwi bo aswk wheelchair o bo achugwi tongmaya. Hwnkhe obo hai khe bono ha o achugwi ma tonijago ta. Belai kosto nangjago bo, hwnkhe mai bo chai maya, thasing mai charinani naimani bo mai chai malai chai maya. Hwnkhe chwng hwnkhe kisa kisa oro chalaikha mai, hwnkhe bo hwnkhe chai maya kho. Naidi bini yakung. Sajagwi da tong abo tabuk? Sara sajak. Ao gari kamani, flight kamani. Mokhongwi phaimani. Sajak bai khe ta. Hwnkhe bisi bo achugwi tongmaya. Hwnkhe o wheelchair bo mane sai sikon. Hwnkhe bini to kisa pholiwi torwi tongma ba. Omo hai khe orono achuk riwi mokholi rokma tonijao. Rokona da? No, hwnkhe orono bail khe rokorwi ma risinai ta. Kobong sanamwi ridi bail khe kumui. Tei tamo khainsa ma rokonai ta. Sama se barwi tongo. No, bisma, bisma sajak tongo. Hwnkhe chini flight bo tabuk yakho 8:30 se hwnkhe ba. 5:30, 6:30, 7:30, 8:30, tei 3 ghonta hai ma nasingnai. Hwnkhe abono ta hwnkhe chwng, ya mokholi di, mokholi di. Hwnkhe chwng Bangalore o sogwinai. 11:30 o, horni 11:30 o chwng Bangalore o land khainai.